Cukup mewah ya. Nah, ini terbengkalai begitu aja dikarenakan memang villa ini sudah tidak terpakai. Ini toilet nih. Hah? Ini toilet, ada toiletnya di dalam. Bahari jangan kepukul-pukul. Bisa di dalam ada pukul-pukul, ada yang bunyi. Tuh. Astagfirullahaladzim. Apakah di sini pernah ada korban? Ya Allah, ya Rabb. Ini kayak semacam toilet. Ya Allah, ada suara di sini. Coba saya mati lampunya ya. Astagfirullahaladzim, gelap banget.